สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Scientist กับ Python ผมชื่อซุนนีลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Logistic Regression Logistic Regression คือ algorithm ข้างใน Machine Learning ข้างใน Linear Umbrella แปลกมากทำไม Linear What I don't ไม่เข้าใจ so เขียนว่า Logistic regression เลยอยากแสดงว่า logistic regression อยู่ข้างใน model อะไรข้างใน linear model เราเห็นว่ามี linear models มี linear model ที่นี้มี linear regression or logistic regression อยู่ข้างใน linear model กับ linear regression ที่นี้ linear regression อยู่ใน where did linear regression go ไม่เห็นว่าordinary least squares linear models ข้างในนี้มี linear regression ordinary least squares เรียกวิธีการอื่นแต่ว่าข้างในนี้มี ordinary least squares และมี logistic regression ด้วยครับ so logistic regression มี logistic regression despite its name เป็น linear model per classification rather than regression so จริงๆควรเรียกว่านี่ linear classification ทำไม logistic regression ไม่รู้แต่ว่าจริงๆควรเรียกว่า linear classification so จริงๆควร linear classification อันนี้ก็ซับซ้อนมาก it's very confusing alright moving on เป็น machine learning วิธีการเพื่อ categorical classification of data ตัวอย่างเช่นว่าเราอยากรู้ว่าเป็น true หรือ false หรือ1และ0หรือ yes หรือ no หรือ category prediction อยู่ใน category A B C หรือ D so ไม่มีแบบรู้ว่าราคาในอนาคตอยากรู้ว่าอยู่ข้างในกลุ่มอะไร so เป็น pros and cons ของ logistic regression หรือ linear classification คือ very simple to implement ไม่มี complexity อะไรเลยแต่ว่า cons คือมี assuming linearity คิดว่าทั้งหมดข้อมูลของเราจะมี linearity กับ outcome variables แต่ว่ามีวิธีการอื่นไม่อะไรมี linearity ระหว่าง categories ข้างใน columns ของเราจะอธิบายว่านั้นคืออะไรเมื่อไรเราจะเรียนเกี่ยวกับข้อมูลของเราและจริงๆไม่มี recommend เพื่อ practical use cases แต่ว่าใช้เพื่อ learning use cases และวันนี้เราจะใช้เวลานั้นมากเพื่อ exploring data และทำความสะอาดข้อมูลของเราด้วยครับ so dataset มาจากที่ไหนครับ dataset คือ the famous Titanic dataset ผมเลือก dataset นี้เฉพาะเพราะว่ามีแปลกนิดหน่อยและมีโอกาสทำความสะอาดข้อมูลข้างในนี้ด้วยครับ so let's jump in so ที่แรกเราจะ import libraries ของเรา so มี import pandas as pd import numpy as np import seaborn as sns import matplot lib.pyplot as plt และมี from sklearn มี model selection import train test split from sklearn dot linear model import logistic regression from sklearn dot metrics import confusion matrix และ classification report whoa confusion matrix และ classification report คืออะไร whoa ทั้งหมดนี้อันนี้เรียกว่า confusion matrix และข้างหลังนี้มี classification report จะอธิบายว่า accuracy precision recall f1 score whoa what ไม่เข้าใจไม่เป็นไรเมื่อไรเราจะทำ evaluation ของ model ของเราจะอธิบายว่าทั้งหมดนี้คืออะไรและ confusion matrix อ่านอย่างไรและแก้ไขอย่างไรถ้ามี statistics หรือ probability background จะรู้ว่า confusion matrix คืออะไรและรู้ว่า classification report และ classification report คืออะไรด้วยครับขอโทษพูดไม่ได้ alright so ที่แรกเราจะ import data ของเรา so ที่แรกมี import our data from the Titanic dataset. So df คือ pd.read csv และ titanic.csv
ถ้าเกิดว่าเห็นข้อมูลของเราข้างในนี่มีอะไรมี passenger ID survived P class name sex age siblings or spouse parch ไม่รู้ parch คืออะไรจริงๆมี ticket number มี fare ราคาเท่าไหร่เพื่อชาบ้านชาเรือ or ค่าเรือมี cabin คืออะไรและมี embarked จากที่ไหนครับ so in here มีทำความสะอาดข้อมูลนิดหน่อยครับมี sex มี male female categorical และมี embarked มี categorical ด้วยครับ QS และมีอีกหนึ่งครับและเป้าหมายของเรารู้ว่าเป็น survived หรือไม่อันนี้คือ0หรือ1ถ้าเกิดว่ามี class มี age มี sex มี sibling or alone มี parchment มีราคาเท่าไรและมี embarked จะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิต so did they survive or did they not survive the likelihood of และลบ passenger ID คือเพราะว่าอันนี้คือแค่เบอร์ไม่มีประโยชน์เพื่อ column นี้ครับ okay so ที่เด็กเราจะทำให้ exploratory data so let's do an SNS count plot on df survived และเห็นว่ามี survive กี่คนมีมากกว่า200และมีประมาณตายและมีประมาณ150อย่างอยู่ครับ so if we do a df survive และ dot value counts จะเห็นว่าข้อมูลจริงๆที่นี่มี266ที่นี่มี152ที่นี่ครับ alright let's take a look at it with maybe SNS dot count plot มี df มี class มี let's do a x equals to p class และ y equals to or a hue equals to survived และ data คือ df เห็นว่าโดย class มีกี่คนตายมีกี่คนยังอยู่ so มี survived ไม่มี survived คนที่นี้ข้างใน passenger or class number one ประมาณเท่ากัน passenger survived or didn't survive about half the people ข้างใน class 1 first class ชั้นที่สุดตายและ 50% อื่นยังอยู่มีชีวิต second class a few more people passed away about 2 to 1 ratio เรียกว่า2 to 1 2 คนตาย1คนยังอยู่มีชีวิตและ in the third class many more people passed again that same ratio of passenger class 2 same ratio แต่ว่ามีจำนวนคนเยอะมากกว่า class 2และ class 1ด้วยครับ okay let's take a look at the average age นี่อยากเห็นว่าbox plot โดย age so ทำ box plot กับ x equals to age by class so เห็นว่า p class y ถึง df กับ age และเห็นว่า box plot ประมาณอายุเท่าไรโดยทุกชั้น so มี p class ข้างหลังที่นี่มีอายุที่นี่ so we have a higher age ประมาณ30ถึง53 or 50อายุและข้างใน third class มีคนน้อยประมาณ20ถึง30 so if we look at the average age of each class มีคือ df df p class เท่ากันชั้นหนึ่ง age mean คืออะไร30 or 40ที่นี่ประมาณ41ที่นี่และถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าที่นี่มี class 2มีอายุ29ประมาณ29 almost และที่นี่ชั้น3มีอายุ24 so that's the about average age mark 24 29 30 or 41 so those are about the average ages per class so เราเห็นว่าตัวนี้มีอายุ per class เห็นว่ามีราคา per class let's take a look at the fares per class so SNS dot box plot เห็นว่า x equals to df p class และ y equals to df fare เห็นว่าอันนี้ราคาน้อยสุดมีดูมันอีกหนึ่ง outlier ที่นี่ so แก้ไข outlier ได้ไหม so maybe we want to fix that outlier let's take a look df fare greater than 100 or greater than actually greater than 300ดูอย่างไรมีอีกหนึ่ง fare ที่นี่ประมาณ512
และมีไม่มีอะไรใครที่นี่เป็นผู้หญิงมีอายุ58ปีมี P class 1และ survived ด้วยครับ so อายุ58ปีมี cleat หรือ P class so จริงๆ we should try to get the average fair เพื่อนี้ครับ so ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการที่นี้และเห็นว่า fair อาจจะมีไม่ถูกที่นั้น so maybe it's not right and let's take a look at the fair and it's about $94 for the fare so 512มี3 cabin ที่นี่ so maybe she paid extra เพราะว่ามี3 cabin ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าข้อมูลจริงๆที่นี่ and we just saw the cabin numbers let's take a look at the cabin และเห็นว่า cabin and let's take a look at fareและเห็นว่ามี107 rows so let's take a look at the top 50และที่นี่มีโอเคมี C cabin ที่นี่มี262 and otherwise if there's just แค่1 column or 1 cabin we have people with multiple cabins so มีหลาย cabin ที่นี่หลาย cabin ที่นี่หลาย cabin ที่นี่ดูมัน cabin let's take a look at the P class as well and we know P class คือ1แต่ว่า let's take a look at it anyway so เพิ่ม P class ที่นี่ได้ครับ and let's take a look at the top 70 and where fare is greater than and DF fare greater than let's say 200 so ดูคล้ายกันมีหลาย cabin ที่นี่ so มี C cabin ที่นี่260มี3 cabin ที่นี่มี512 so these all look like they're similar in terms of cabin so maybe อันนี้คือไม่ถูก maybe it's wrong maybe it's right who knows แต่ว่าเขียนว่า512แต่ว่าที่นี่262ที่นี่เขียนว่า262 so these two are the exact same amounts of data และอาจจะมี duplicate ที่นี่ maybe who knows แต่ว่าเรารู้ว่า262 divided by 4 is roughly 40 some dollars so let's do 262 divided by 4 roughly $65.50 so times 3 เท่าไรเป็น196 so อาจจะใช้196เพื่อราคานี้ and then we can normalize this data so we don't have the outlier แล้วแต่คุณ maybe you want to do that maybe you don't อาจจะอยากเปลี่ยนไปอาจจะไม่ไปorไม่ไป up to you ผมจะไม่เปลี่ยนไปแค่อยากแสดงว่าถ้าอยากเปลี่ยนไปอย่างไรและรู้ว่าเป็น outlier อย่างไรและใช้วิธีการเพื่อ determine วิธีการถูกหรือไม่ถูก alright so we did some exploratory analysis and let's take a look at one more column so let's take a look at the count plot for DF what me age or me sex let me hue คือ survived let เขียนผิดที่นี่ครับครับ so we have males all died females all lived แต่ว่าอันนี้แปลกมากทำไมแปลกอันนี้เรียกว่าข้อมูลของเราแสดงว่ามีผู้หญิงทั้งหมดผู้หญิงยังมีชีวิตทั้งหมดผู้ชายตายแล้ว wait a second that doesn't make sense so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า df sex dot value counts มี male 266ผู้หญิง152โอเคผู้หญิง152ผู้ชาย266โอเค so ถ้าเกิดว่ามี df survived equals 0และอยากใช้ column sex มี males ทั้งหมด dot value counts ที่นี่ว้าวตายทั้งหมดผู้ชายไม่มีอะไรผู้หญิงและถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปนี่ถึง survived มีผู้
ผู้หญิงทั้งหมด survived แต่ผู้ชายทั้งหมดตาย so ข้างใน dataset ของเรามีวิธีการแปลกมากมีถ้าเกิดว่าผู้ชายตายถ้าเป็นผู้หญิงยังอยู่ชีวิตแล้วจริงๆมันคือไม่ถูกข้างใน dataset จริงๆแต่ว่าข้างใน dataset นี้แสดงแบบนี้ so that's a really weird thing เราจำเป็นต้องเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บ column นี้หรือไม่เก็บ column นี้เราจะเห็นว่าในอนาคตเราทำกิจกรรมอะไรกับนี้ so we'll take a look at this again but this will cause a problem. This will cause a problem because there is a direct linear relationship between sex and survived. Okay, so get ข้อมูลนี้ได้ครับ All right, let's dive in to analysis with missing data. So let's do a df dot is no dot sum. So ใช้วิธีการ df dot is no มี no column ที่นี่ใช้ sns dot heatmap df dot is no ได้และเห็นว่ามี IU มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้เป็น no ไม่มีข้อมูลของเราและมี cabin มีเยอะมากมี rows ประมาณ418 row ข้างใน columns ของเราข้างใน data frame ของเรา so มี418 column ข้างในของเราและมี327 column or row ไม่มีข้อมูล so อาจจะมีหลายวิธีการลบทั้งหมดrow 327 row ของเราthat would reduce our dataset ไม่มีอะไรข้างใน dataset so นี่คือเยอะมากข้างใน dataset ของเราหรือลบ cabin ตลอดได้ครับ so ลบ cabin ตลอดได้และมี fair หนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้ so แก้ปัญหา fair ได้ครับ so ทีแรกเห็นว่า df dot is no or อยากรู้ว่าทั้งหมด frame or row get the row where the data frame is missing df fair dot is no there we go so df fair is no so มีข้อมูลที่นี่มี fair na ที่นี่มี p class เป็น3ที่นี่มี IU ประมาณ40 or 60จุด5และมี p class 3 so มี average fair ของ p class คืออะไร average fair for the third class คือ df p class equals 3 fair dot mean คืออะไรมีประมาณ$12 และ 46 cents so อาจจะเขียนว่า df fair dot location 152เท่ากัน1246จะมี error ที่นี้ copy of a slice แต่ว่าไม่เป็นไร copy นี้ได้อีกครั้งและเขียนที่นี่และไม่มีอะไรข้างใน fair column มี no so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า df is no dot sum ไม่มี fair อะไรข้างในนั้น so มีแค่ IU ปัญหาและ cabin ปัญหาเราจะลบ cabin column ตลอดได้ครับ so we can get rid of the cabin column we are going to get rid of the cabin column altogether so df equals to df dot drop cabin let axis equals to 1 so มี df dot is no dot sum โอเคมีแค่ IU ที่นี่ so แก้ไข IU อย่างไรครับ so เราเห็นว่าข้างบนมี IU ของชั้นโดยชั้นเท่าไรครับมี41มี29มี24 so ใช้วิธีการอะไรเพื่อเก็บข้อมูล missing อย่างไรครับใช้วิธีการแบบนี้ครับ so เราจะสร้าง function ครับdefine fill
in age ในข้างใน fill in age มี columns มาจากที่ไหนครับจริงๆจะเขียนว่า df double colons และมี age และมี p class so ถ้าเขียนแบบนั้นมี age และมี p class ที่นี่ okay cool so เขียนว่า dot apply ที่นี่จะ return 100 or 1000 apply fill in age และเขียนว่าก็ได้ so มี age และมี p class 1000 โอเคช่วยอย่างไรครับไม่ช่วยจำเป็นต้องเขียนว่า access equals to 1 หลังจากนั้นทุก row จะมี return 1000 ได้ครับ so ถ้าเรามี access equals to 0 จะแค่มี age และ p class แบบนี้ so let's go with this real quick so มีแค่ age 1000 แบบนี้ p class 1000 ถ้าเรา access equals to 0 ถ้าเรา access equals to 1 จะสามารถทุก row ถูกต้องครับ so it's a little confusing แต่ว่าอันนี้คือสามารถทุก row ทำไมใช้ columns ที่นี่ so ที่นี่จะแค่ print columns ได้และข้างใน columns มี age p class มี series ที่นี่ครับ so มี age อายุ row โดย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  row so we can say columns 0 และ columns 1 ถ้าเขียนแบบนั้นมี 34.5 และมี 3 มี class ที่นี่มีอายุที่นี่ so มีอายุและมี p class every row มี nan value ที่นี่ด้วยครับ so มี print แบบนั้นได้ so we can say age equals to columns 0 มี p class เท่ากัน columns 1 so if numpy is nan or is no age ก็ได้ if p class equals 1 return 41 else if p class equals 2 return 29 และ else return 24 else ถ้าเราไม่มี nan return age so ถ้าเราเห็นที่นี่ถูกต้องมีอายุ21มีอายุ46ที่นี่มี nan value ที่นี่เราจะเห็นว่า dot head 30 let's just say 30และที่นี่เขียนถูกต้องมี21มี 46มี 24ที่นี่ครับ so อายุที่นั้นมี24 so this now we can replace เขียนทั้งหมดกับ age column ของเราครับเพราะว่าทั้งหมด age ของเรามาแล้วข้างในนี้ so if I didn't do any of this ถ้าไม่ทำกิจกรรมอะไรข้างในนี้มีnoneที่นั้น or actually let's just do a return age do that return age มี nan values สุดท้าย3 nan values ที่นี่413 416 417และถ้าเกิดว่าผม uncomment ทั้งหมดนี้มี age มี24ที่นี่ครับ so ทั้งหมดข้อมูลของใน p class 3 so สามารถกับ age column อย่างไรแค่จำเป็นต้องเขียนว่า equals to df age ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนไป age column และ filled age เขียนแบบนี้ได้ครับและ df dot head ดูอย่างไร filled age ที่นี่ไม่จำเป็นต้องใช้ age column นี้ครับ so ลบ age column จริงๆได้ครับหรือเขียนว่า age ธรรมดาที่นี่ and we just replace it และ filled in age ยังอยู่ที่นี่ so up to you ถ้าเกิดว่าอยากใช้ age column ตรงๆหรืออยากใช้ column ไม่เพราะว่าไม่สะดวกกับเปลี่ยนไป age column up to you okay so we have filled in our missing ages filled in the missing ages so เห็นว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลยังไม่มีข้างใน data frame ของเราทั้งหมดแสดงว่า hey we are all good here perfect
แต่ยังมีปัญหาอื่น we still have a linearity problem, meaning we have categories other than the outcome. So มี P class คือ category มี embarked คือ category และมี sex คือ category ด้วยครับ so we have to solve for this problem as well. We use dummies for this. So เรียกว่า one hot encoding. So one hot encoding. So เกิดอะไรข้างใน process นี้คือ dummies variables ทีนี้คือ pd.get dummies และ df มี embarked มี sex และมี p class และเห็นว่า actually let's do this real quick ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้มี p class column ที่นี้มี embarked c q และ s มี sex male มี sex female so จะไม่ต้อง drop first column แต่ว่า p class ทำไมแยกเพราะว่าเป็นเบอร์แล้วครับ so จะไม่ต้องแยก p class ตัวเองไม่ใช่ข้างใน get dummies แบบนี้จะไม่ต้องเขียนตัวเอง and if we did this then we get the right column และเขียนว่า drop first เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะแค่ใส่ embark c q และ s จะมี linearity ยังอยู่เพราะว่ามี column c มี column q มี column s และมี sex มี male และ female linearity จะยังอยู่จำเป็นต้องเขียนว่า drop first คือ true และจะลบ embarked column หนึ่งและลบ gender column หนึ่งด้วยครับ so that's a way we can just add these three so these are dummies equals to that และ concat df equals to pd.concat df of dummies die on axis equals to 1 so ถ้าเขียนแบบนั้นมี df dot head ดูอย่างไรมี embarked q และ s และ sex male so ลบ embarked column ได้ครับและลบ column sex ได้ครับ so we're going to drop filled age เราจะลบ sex ลบembarked columns และก่อนนั้นจะไม่ต้องทำความสะอาด p class ด้วยครับเพราะว่าจริงๆอันนี้คือ category ด้วยมีอาจจะมี linearity ระหว่าง p class และ survive so ลบนั้นได้ด้วยครับ so p class equals to pd.get dummies และ df p class และถ้าเกิดว่าเห็นข้อมูลนี้มี1 2 3มีปัญหากับ1 2 3ข้างใน linear regression จะไม่ต้องแยก or จะไม่ต้องเปลี่ยนไปเช็คของนี้ถึง p2 p3 เพราะว่าเราจะลบ first column so if we do a drop first คือ true ถูกต้องครับ and I don't know we can rename here จำได้2 to p2 และ3ถึง p3 ได้ครับ oops และเปลี่ยนไปนี้ถึง axis equals to 1เพราะว่าเปลี่ยนไป2 3ทีนี้ so then if we change it p2 p3 so we can do a df equals to whoops we can do pd.concat on axis equals to 1และทีนี้ทั้งหมดนี้อยู่ข้างใน array and we can do this whole thing และถ้าเกิดว่าเห็นว่า df.head ดูอย่างไรมี p2 p3 สุดท้ายแล้วครับ so perfect now all of that is done so ถ้าเกิดว่าเห็นว่าทีนี้ลบ columns อะไรข้างในนี้ now we can start to drop the unnecessary columns so dropping the unnecessary columns คือมี df.columns
copy ทั้งหมดนี้ได้ครับถึง filled age และ df dot drop มี passenger ID ลบได้จะไม่ต้องใช้ survived p class ลบเพราะว่าเปลี่ยนไปถึง p2 p3 ชื่อไม่มีประโยชน์เพราะว่าเป็นแค่numerical or string columns ไม่มีประโยชน์มี sex columns actually ข้างในชื่อถ้าเกิดว่าแยก couples ได้ครับ but we're not going to do that ถ้าเกิดว่าอยากแยกที่นี้ข้างใน couple male หรือ female Mr. or Mrs. แยกข้อมูลแบบนั้นได้ทำได้แต่ว่าเราจะแค่ตั้งใจบน numerical columns so จะลบ sex ด้วยครับเพราะว่าเปลี่ยนไป sex ถึง sex male so we can get rid of sex เก็บ age ได้ครับเก็บ sibling or whoops actually I am making a mistake so ไม่อยากลบ survived ไม่อยากลบ age column จะเก็บ age column เก็บ siblings parts เก็บ parchment ticket column จะแสดงว่า ticket column ดูอย่างไรเพราะว่า ticket column มีปัญหาด้วยครับ so ไม่ explore ticket column แต่ว่า ticket column เป็น strings และ numbers so ไม่มีประโยชน์รูที่นี้มี value counts มีมากกว่า363 values ข้างในนี้ so we're not going to keep the ticket column so we're going to drop p class drop the name drop the sex drop the ticket keep the fare column let drop the embark and drop the filled age so let's take a look at what we get let axis equals to 1 okay so df dot head ดูอย่างไรมี survived มี IU มี sibling or spouse มี parchment มี fare มี embarked จากไหนมี sex male female มี p class 2 or 3 Woo! Finally our dataset ทำความสะอาดแล้วครับและอีกหนึ่ง final check df is null dot sum ไม่มีอะไรมีทั้งหมดข้อมูลเสร็จแล้วครับ so now we can start our logistic regression model train test split process so ที่เด็ก x คือ attributes หลังจาก survive so IU ถึง p3 so เขียนว่าที่นี้ df dot columns และ1ถึงสุดท้ายใช้ index slicing ได้ครับและที่นี้คือ survive และ train test split ได้ที่นี้และ shift tab เปิด docstring ได้และ copy จาก docstring ได้ครับและข้างในนี้ paste ได้และเปลี่ยนไปและ test size คือ30และมี x train x test y train y test สั่งแล้วครับ so now we can do our model instantiation คือ logistic regression or model equals to logistic regression และหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยากทำโน้ตข้างใน single cell นี้ได้ครับ model dot fit x underscore train y underscore train และ predictions คือ model dot predict x underscore test และหลังจากนั้นมี confusion matrix และทั้งหมดอื่นอาจจะมีปัญหากับ iterations ข้างใน logistic regression แค่จะไม่ต้องเปลี่ยนไปนี่ถึง 1500 and we should be okay และ model ควรเสร็จแล้วครับ so it shouldมี predictions ที่นี้ so มี predictions ดูอย่างไรมี prediction มี array คิดว่าดูอย่างไร so these are the predictions และมี actual y underscore test t นี้ครับ so if we just did dot values we would get the same exact array and it looks like whoa okay อาจจะมี similarities มีหลาย similarities maybe it worked maybe it didn't so เปรียบเทียบนี้อย่างไรครับ so มี print confusion matrix กับ y underscore test กับ predictionsและเห็นว่า whoa
85, 41, 0, and 0. Weird. Okay. 85, 0, 41, or 0 and 41. อันนี้คือ confusion matrix ข้างบนครับ so that's this part right here สีเขียวสีชมพูสีชมพูสีเขียว so อันนี้คือ85 00 41 so we're going to copy this idea ข้างใน classification report so มี classification report print classification report มี y underscore test และมี predictions okay มี precision คืออะไร so precision ที่นี้เป็นทั้งหมด column 1 predicted yes มี true positive กับ false positive over total true positive plus false positives so ทั้งหมด sum ของนี้ so true positive divided by the sum here recall คือ true positive divided by the sum here let me accuracy let F1 score F1 score คือ harmonic mean ของ box นี้ so this divided by these two boxes so all of that is here as well the accuracy มี accuracy คือทั้งหมดbox 1 plus box 4 divided by ทั้งหมด box 1 2 3 and 4 และ precision คือ box 1 divided by box 1 plus box 3 recall box 1 divided by box 1 plus box 2 และ F1 score คือ2,000 or 2 times box 1 divided by 2 times box 1 over box 2 plus box 3 so เราจะเขียนทั้งหมดข้างในนี้ข้างใน classification report manually so basically the above calculates everything from the confusion matrix for us so for the positives me box 1 equals to confusion matrix me y underscore test predictions 0 0 and actually I should save this let's do this in conf matrixและทีนี้เขียนว่า conf matrix there we go so ทีนี้เปลี่ยนไป confusion matrix to conf mat และมี C กล่องมี box 2 box 3 และ box 4 so box 2 0 1 1 0 และนี่คือ1 1 so ถ้าเขียนว่า print box 1 box 2 box 3 box 4 มี85 box 2 คือ0 box 3 คือ0และ box 4 คือ41 so now we're going to start our calculations so อันนี้คือ positivesคือ0ข้างบนที่นี้ so these are our 0 row และข้างบนที่นี้ we want to print the accuracy ที่นี้ so print accuracy คือ box 1 plus box 2 divided by ทั้งหมด box 1 2 3 and 4 และ accuracy ประมาณ box 1 and box 4 ขอโทษครับ accuracy คือ 100% okay black และ print มี precision คือ box 1 divided by box 1 plus box 3 มี 100% precision okay มี recall box 1 over box 2 100% ที่นั่นและมี F1 score this is the quality of our คุณภาพของตรวจสอบ
ข้างในทั้งสองชั้น so 2 times box 1 plus box 2 plus box 3 so harmonic average of all of these and this too will be 100% so ทำกิจกรรมนี้เพื่อ negatives as well so มี negatives ด้วย so มี box 4 divided by box 4 over box 2 box 4 divided by box 4 over box 3 และ 2 times box 4 divided by 2 times box 4 และทั้งหมดคือ F1 score or precision 111 so let's do a slash n there and do a slash n there so ทั้งหมดนี้คือเหมือนกันที่นี่ so why we knew เรารู้ว่าอันนี้คือ 100% prediction this is the best prediction ever ทำไมเพราะว่าข้างบนเราเห็นว่าโหมีปัญหาที่นี่ so what if ถ้าเกิดว่าเราลบ sex column จากข้อมูลของเราข้างใน train test split ข้อมูลของเราครับ so what if we dropped that column และวิ่งไปอีกครั้งครับ so let's drop the sex underscore male column and run this again so df dot columns มี sex underscore male ที่นั้น so copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ and มี x equals to df มีข้อมูลนี้ลบ survived และลบ sex male so มีแค่ p2 p3 embarked qs fair perch sibling space and age sibling space and age มี y คือ df survived และหลังจากนั้น train test split จากข้างบนได้ครับ train test split อยู่ไหนไปไหนที่นี่ so copy นี้ได้ so train test split ได้และจากข้างบน rerun our model so copy ทั้งหมดนี้ได้ so วิ่งไปอีกครั้งได้และมี predictions ดูอย่างไรตอนนี้ and we see y underscore test dot values ดูอย่างไร and we already see we have a difference 010 all right cool so these are true valuesและthese are predicted values so วิ่งไป classification report อีกครั้งได้ครับ so we're going to run the confusion matrix again so ooh okay not so great มี72มี13มี30ไม่ถูกมี11คือ true ถูก negatives so these are predicted negative correctly predicted positive correctly thought positive แต่ว่าจริงๆ negative thought negative แต่ว่าจริงๆ positive so copy นี้จาก copy ได้หมดจากที่นี้ and we'll run our accuracy recall precision and f score again มี accuracy คือ 65% มี f1 score the harmonic frequency between these two คือ 77% จริงๆคือ mean between precision and recall so the average between the precision and recall เป็นถูกหรือไม่ถูก and our precision between our negatives or one scores so print confusion matrix or classification report อีกครั้งได้ครับ so let's print the classification report where did it go did I not oh there it is so classification report จากข้างบนได้และเขียนที่นี้ and we have about a 66% accuracy F1 score 77%ที่นี่และ 34% rounds up a little bit here so our F1 score our scores here are horribly bad ไม่ดีอะไรเลย scores here เป็นเฉยๆ can we improve absolutely and our total accuracy not so great so total accuracy is basically the average of the positives and then the harmonic the F1 scoreคือprediction the average of these two and the F1 score here เป็น average ของทั้งสองนี้ครับ so this is not great at all this is pretty bad but เรารู้ว่า okay cool เราทำความสะอาดข้อมูลเยอะมากเราลบทั้งหมด columns ก็ไม่ใช่
และหลังจากนั้นวิ่งไปอีกครั้งและเห็นว่าโอเคหลังจากนั้นดูอย่างไรดูข้อมูลของเราอย่างไรครับ The most important thing is the confusion matrix in the classification report จริงๆเขียนแบบนี้ไม่เคยทำเขียนแบบนี้จริงๆเขียนว่า classification report เพราะว่า classification report จะทำทั้งหมดนี้เพื่อคุณแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าเลขทำอย่างcalculate อย่างไรครับ so จริงๆมี confusion matrix ที่นี้และมี classification report เป็นที่นี้อันนี้คือสำคัญมากที่สุดจริงๆ we want the accuracy to go up แต่ว่ามี F1 score มากกว่า 80% มากกว่า 85% ดีขึ้นประมาณ 90% ดีขึ้น if we have a 90% for F1 score that's really good because the average of these would be 90% as well same here แต่ว่า model นี้ไม่ดีจำได้ว่า or just remember Titanic dataset คือลำบากมากที่สุดข้างในdata analysis เพราะว่าเป็น classification เป็นลำบากมาก there's many ways depending on the data set depending on how much data แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ logistic regression อย่างไรที่เด็กครับและสำคัญมากคือ confusion matrix and classification report so ทำไมจำเป็นต้องรู้ว่า classification or scrutiny แบบนี้ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามี100รูป99รูปของมนุษย์1รูปของสัตว์และ classification report or logistic regression ของเราเขียนทุกได้หมดเป็นมนุษย์99คน or 99รูปเป็นมนุษย์และคิดว่าสัตว์เป็นมนุษย์ด้วยครับและ classification report จะบอกว่า 99% accurate model แต่ว่าจริงๆไม่ดีอะไรเพราะว่ามี1สัตว์ไม่รู้เป็นมนุษย์หรือสัตว์ so that's why it's very important to be intimate with the data สำคัญมากถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูลของเราดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะแค่ trust the 99% และคิดว่า 90% คือดี 99% 100% ดีมากดีที่สุดไม่ดี so we should know how good our data is or how bad our data is or how the results align เพราะว่าเราเห็นว่าที่เด็กมี 100% accuracy เราคิดว่า oh this is awesome มี 100% accuracy sweet ไม่มีอะไรผิดข้างใน model ของเราครับและจริงๆเป็นถูก kind of เพราะว่ามีปัญหากับ column นี้ so we really need to be familiar with our data ก่อนใช้ machine learning อันนี้คือสำคัญมากส่วนมาก machine learning data scientist ใช้เวลานานมากเพื่อทำความสะอาดข้อมูลใช้เวลาน้อยมากข้างใน training testing fitting the model ใช้เวลานานเพื่อทำความสะอาดข้อมูลของเราเริ่มกับข้อมูลแบบนี้และสุดท้ายเรามีข้อมูลดูแบบนี้ครับ so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody